Ad laudem omnipotentis Dei et apostolicae sedii ornamentum accipite birrettum rubrum cardinali datos dignitatis insignii, per quos significatur usque ad sanguine effusionem pro incremento Christianae fidei. Pace et quiete populi Dei, libertate et diffusione Sanctae Romanae Ecclesiae, vos ipsos intrepidos exhibere debere. Accipe anulum de manu Petri et noveris dilectione Christus apostolorum dilectionem tuam ergat Ecclesia rogare. Ad honorem Dei omnipotentis et sanctorum apostolorum Petri et Pauli, tibi committimus diaconiam sanctae Sabae, in nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Et gratiae Accipe anulum de manu Petri, et noveris dilectione Christus apostolorum dilectionem tuam ergat Ecclesia rogare. Ad honorem Dei omnipotentis et sanctorum apostolorum Petri et Pauli, tibi committimus diaconiam Iesu boni pastoris ad locum Burgo Montagnola, in nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Accipe anulum de manu Petri et noveris dilectione Christus apostolorum dilectionem tuam ergat Ecclesia rogare. Ad honorem Dei omnipotentis et sanctorum apostolorum Petri et Pauli, tibi committimus tibium Sanctae Mariae ad montes, in nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Et Angeli Sancti. Accipe anulum de manu Petri, et noveris dilectione Principis apostolorum dilectionem tuam ergat Ecclesia rogare. Ad honorem Dei omnipotentis, sanctorum apostolorum Petri et Pauli, tibi committimus titulum sanctorum martyrum, in nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. nobilis dilectione, princeps apostolorum, dilectionem tuam erga Ecclesiam roborari ad honorem Dei omnipotenti, et sanctorum apostolorum Petri et Pauli, tibi committimus titulum Sancti Leonardi aporto Mauritio in Aquileia. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Accipe anno de manu Petri. In nobilis dilectione, princeps apostolorum, dilectionem tuam erga Ecclesiam roborari ad honorem Dei omnipotentis et sanctorum apostolorum Petri et Pauli, tibi committimus titulum Sanctae Mariae in Vie. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Accipe anno de manu Petri. In nobilis dilectione, princeps apostolorum, dilectionem tuam erga Ecclesiam roborari ad honorem Dei omnipotentis et sanctorum apostolorum Petri et Pauli, tibi committimus titulum Sancti Alberti Magni. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Accipe anno de manu Petri. In nobilis dilectione, princeps apostolorum, dilectionem tuam erga Ecclesiam roborari ad honorem Dei omnipotentis et sanctorum apostolorum Petri et Pauli, tibi committimus titulum Sanctae Mariae Regina Pacis in Monte Viridi. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Dilectione, princeps apostolorum, dilectionem tuam erga Ecclesiam roborari ad In nobilis dilectione, princeps apostolorum, dilectionem tuam erga Ecclesiam roborari ad honorem Dei omnipotentis et sanctorum apostolorum Petri et Pauli, tibi committimus titulum Sanctorum Bonifacii et Alexii. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Accipe annum de manu Petri. Et noveris dilectione, princeps apostolorum, dilectionem tuam in ecclesiam rogare. Ad honorem Dei omnipotentis, sacerdotorum apostolorum Petri et Pauli, tibi committimus titulum Sanctae Mariae, Reginae Pacis, ad auditus ostiens, in nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Accipe annum de manu Petri, et noveris dilectionem, princeps apostolorum, dilectionem tuam in ecclesiam rogare. Ad honorem Dei omnipotentis et sanctorum apostolorum Petri et Pauli, tibi committimus titulum Sancti Iuda Thaddei Apostoli, in nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Accipe annum de manu Petri, et noveris dilectionem, princeps apostolorum, dilectionem tuam in ecclesiam rogare. Ad honorem Dei omnipotentis et sanctorum apostolorum Petri et Pauli, tibi committimus titulum Sanctae Dorotheae, in nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Accipe annum de manu Petri, et noveris dilectionem, princeps apostolorum, dilectionem tuam in ecclesiam rogare. Ad honorem Dei omnipotentis et sanctorum apostolorum Petri et Pauli, tibi committimus titulum Sancti Clementis, in nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Accipe annum de manu Petri, et noveris dilectionem, princeps apostolorum, dilectionem tuam in ecclesiam rogare. Ad honorem Dei omnipotentis et sanctorum apostolorum Petri et Pauli, tibi committimus diaconiam Sanctissimum nominis Iesu. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. De manu Petri et noveris dilectione principis apostolorum, dilectionem plena ecclesia rogare. Ad honorem Dei omnipotentis et sanctorum apostolorum Petri et Pauli, tibi committimus diaconiam Sanctae Mariae in Via Lata, in nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Cardinal Ricardus Kuia Ba Wur, committimus titulum Sanctae Mariae Immaculatae Lourdensim ad viam Voceam. Cardinali Ricardo Kuia Ba Wur Keabet, eique per inviatum specialem imponemus birretum rubrum, anulum atque bullam ad eum pertinentium mittemus. Dicamus nunc omnes orationem quam Christus, tamquam exemplar omnis orationis, nobis dedit. Deus, cuius universa via misericordia et semper veritas operis tua dona prosequi, et quo possibilitas non habent fragilitatis humanae, tuis beneficiis miseratus impende. Uti famuli tuae, Ecclesiae tuae iugit et servientes et fide integritate fundati et mentis lucem purificatae conspicui. Per Christum Dominum nostrum. Amen. Beatissime Pater, referactis rebus, canonum nobis sanctorum praescriptis, Sanctae Matris Ecclesiae nomine, una cum fratribus cardinalibus et episcopibus hic congregatis, caritate vestra supplico, qui in sanctorum catalogum proxime referre velit, beatos Ioannem Baptistam Scalabrini et Artemidem Zatti. La testimonianza di questi due beati riporta l'attenzione dei credenti in Cristo al tema dei migranti, i quali, come Vostra Santità ha detto, se integrati possono aiutare a fare respirare l'aria di una diversità che rigenera l'unità, possono alimentare il volto della cattolicità, possono testimoniare l'apostolicità della Chiesa, possono generare storie di santità. Do ora lettura di un breve profilo di questi due beati. Giovanni Battista Scalabrini nacque nel 1839 in provincia